Міне жиге осындай әдемі АВП калаш скиндер алуларыңыз келсе, онда сендерге CSGOFAT сайтын ұсынамын. Жігіттер, бұл жерде сіздер не только кейстер ашасындар, сіздер қолма қол ақша шығарып алуларыңызға болады. Жігіттер, осындай сайтты сіздерге ұсыным келіп отыр. CSGOFAT кіріңіздер жігіттер. Салам жиге, сендермен бірге Варкей. Жігіттер, сіздерге көп рахмет. Осындай активность көрсетіп отқандарың үшін, осындай лайк жинап беріп отқандарың үшін жиге осы да тоқтап қалмайық. Әр роликтің астына 2000-нан астам лайк жинай берсеңіздер жігіттер, көп күттірмей видеоны шығара беретін боламын. Жиге енді осы роликте мен сіздерге қысқаша айтып кетейін. Алдыңғы видеода бізге рейд жасап кеткен жігіттерді тауып алдық. Солардың үйіне обратно рейд жасадық жігіттер. 100 рейд болды деген ойдамын жігіттер. Сендерден лайк күтемін и комментарий күтемін жігіттер. До конца қарап кетіңдер роликті. Давай. Мигзин, что там, ё-моё, бірдің істеу керек еді? Ема, чеш, кішене, ресурс жинап білеміз, ресурс жинап па... Мына қасымыздағы білесің бе? Мына бізде деген как раз дрон бар ғой. Мына қасымызда бір завод бар ғой. Жүр кеттік мына жерге, мен саған көрсетіп жіберейін, сен білесің бе? Қай жерде? Кеттік не алдымызда осы жерде. Міне қара, үлкен завод тұр. Мына жерлерде адамдар болды негізінде. Как раз бізде антират бар ғой. Антират білеміз, а? Көк осы жақтардан заттар алып кетейік, ресурс әкеліп отыр ғой, күн ой, как бы деймін да. Опа, аяқта атса отыр еще. Так, жиге, бәріңе салам. Жігіттер, біз деген алдында деген, бізді осы алдыңғы видеода, оны көрдіңдер бәрің, сол кезде біз деген жоск бір орыстар ма бір өзбек деген бір болды әйтеуір. Өзбек рейдит кетеді ғой, білесіңдер ма, солардан негізі біз жалпы бүгін өше аламыз ба деген ойда, негізі есе үйін тауып алсақ, иә. Так, бізде деген жігіттер алдыңнан бері енді ресурсымыздың бәрі кетті, соның бәрін сіздерге көрсетейін. Не жинағанымызды бір күн ба, бір жарым күндей бәрін жинадық. Жігіттер, міне, в общем, полностью мынандай болды. Мен қазір қолымда да разрывной бәрін алып отырмын. Міне, осындай кәдімгі тек рейдке дайынбыз ғой, жігіттер. Чисто рейдке дайынбыз. Жігіттер, қандай үй, любой үй көрсетіп отырық қой. Сол сөйтіп енді үйдің бәрін қазір бір қарап шығайық. Мүмкін алдымыздан бір рейд сетін үйде олып қалар да, осы қасымыздан болсын. Сол үшін жиге, біз бетек, давайте, мына бірінші, мына шетпен айналып, кеттік затқа барайық. Аяқта атысы ватыр ғой. Иә, аяқта атысы ватыр. Бірақ барайықшы, кеттік завод жаққа қарай бір барып көрейікші. Мүмкін көрулерді өлтіріп көрерміз, а? Гоу, кеттік. Жеге, бұл X 1000 емес та, аяқта развиваться өте қиын. Иә, өте қиын. Жеге, өздерің білесіңдер. Қатты бағаланып біздің затта. Бұл жерде деген, как бы ресурс жинау, ну енді қалай айтсам болады, бір күн смело жүрдік қой біз. Аяқта ататын заттар бар, білесің ғой, да? Иә, білем. Сен деген былай кішкене оң қалшы, негізінен оң қал, кішкене оң қал. Так, оң қал. Так, нағапталдармен жүрейікші, нағапталдармен. Мына таулардың үстінде үйлер тұр еще. Мына үйлер тұр. Иә, үйлер тұр. Бірақ қара, заряженный ау деймін ау деген, бірақ. Мына жер, ананың ішіне түрел, мына так, заряженный үй сияқты, кәдімгі бычыт болып қалған. Ойлашы, тек мына жерлерден адамдар шығып қалмасын қапталымыздан. Шапаламыз сатып жүр. Мына үйді қара. Мен үйді қара. Қай жерде? Ана қара. Әне, ол қара. Қара, МВК-мен істелген ана үйлерді қара. Мына үй МВК-мен істелген, МВК. Поход. Бізге атып отыр ракетамыз. Ай! Тима! Қаштық. Слишком жақын, негізінен слишком жақын. Қашып барады. Былай. Ана үйдің адамдары шығып қалмасын бізге енді, ойла. Үйде адамдар. Ема! Өшерге қон, келмесе, құрсын. Қат жақындамай қояйық. Мына жерге деген қат жақындау қиын сияқты, менің ойымша. Жиге, мына үйді бір қарап алайықшы. Ана үй что-то маған бір потрясетін. Қара, жоскі дамып кеткен ана үйді қара. X салайық, менде X шығып екен ғой. Ей, үйтіп қондай олай қонба енді, негізінен. Қона алмай жатырмын, неудобно болып жатыр. Так, қайық қонсам болады. Сен қонбай ақ қойшы, жағаға қойшы, жағаға ғой, жағаға. Жағаға ма? Иә, жағаға бара ғой, кішкене близкі жағына тұра қойшы. Жиге, мына үйді мен ойбай, атшырппын ғой. Тидейші анаға, тиді бірге. А, мына есігіне тиген екен ғой. Жиге, мен ана үйді рейдиткім келіп отыр, желание ашылып тұр. Негізінен қалай қарайсың? Позиция, прицелмен қарап жүр екен. Қарашы, үйінде адам бар ма, жоқ па, мүмкін. Текстура жоқ болып кетіп жатыр. Иә, солай кетіп жатыр сервер өзінен.
бізде енді осы кезге дейін енді чисто рейд түсіріп жатырмыз қой, да? Бұл бәріңе де қызық, мен түсінем. Бірақ как бы бұл жерде былай атысқан и еще выживать еткен, еще рейд еткендер бәріне де қызық, сол үшін бәрін қосып жасайтын боламын осы кезге дейін енді. Тек рейд жасап жатырмыз қой. Давайте өстіп кішкене выживать етейік, кішкене стратегия мен уник анадан мынау деген сияқты. Енді осы жерде енді мылтықсыз кірсек, мына жерде тонау алуға болады, негізінен кетіп жүр. Бот. Бірақ қазір біз дронмен барайын десек, ана көрсеңдер, ана ішінде андай ататын заты бар, ракеталар бар. Сол. Никак кіре алмаймыз, оны сындыру үшін қараған бір 2 сағатта кетеді шығар оны сындыру. Ұзақ былайша айтқанда бір сөзбен. Ну. Естідің ба, мына осы жақта біреулер атысып жатты ғой? Атысып жатты, иә, соларды да ойлау керек, соларды да ойлау. Ойла. Один эксперт. Шық болмасын. Жеке бізде деген полный выживание бұл жерде. Кішкене заттарды алып алайық. Опа, есік ашық, найс. Қолымызға мылтық ұстап жүрейікші. Оля. Бір нормальный заттарды тауып алайық, жеке мүмкін тауылып қалар. Мен жалпы бар ғой, жеке жаңағы үйді рейд еткім келіп отыр. Или жаңа бірінші көрген үйіміз, или екінші көрген үйіміз. Менің ойымша екінші көрген үйіміз. Кеттік, дальше кеттік, атқа жүр, оңға. Жеке екінші көрген үйіміз бар ғой. Кішкене крупный лауда МВК-мен салынған, менің ойымша луты көп сияқты оны. Екінші үйге қарағанда бірінші үйде деген тым емес та. Тақ, лутыны қара, есік ашық тұр мына жерде. Иә, лутыны мына жерде адамдар болуы мүмкін. Осы жақта атысты ғой. Мүмкін адамдармен кездесіп қалсақ, вообще тіп жақсы, қазір атысып тастауға. Иә, лут алып алсақ вообще идеально болады. Вообще идеально болады, жігіттер. Так, или может сразу ана үйге рейд жасап тастармыз, а? Сірә бізде деген как бы ресурс бар ғой, а? Дәм бұл таңғатшы. Гидрокостюмдар бар еді ғой. Иә, кеше тапқандарымыз бар ғой, білесің ба? Иә. Гоу, сол. Бошықлардың ішінде. Жүз барайық. Киіп алып. Кеттік. Жігіттер. Ниндзя болып барайық. Қазір ана жаққа, үй жаққа қарай барайық, жігіттер, сосын кездесетін боламыз. Так, жеги, біз деген барлық затымызды алдық рейдке жасайтын затымыздың бәрін тиіріп алдық. Так, енді ар жаққа қарай барайық та, жаңағы жағада тұрған екінші или бірінші қайсысы? Так, негізі бар ғой, екінші жігіттер кішкене крупныйлау да, МВК мен салынған үйді. Менің ойымша ол үйде қалай да лут болады. Енді бұл 1000x болмағаннан кейін бұл жерде деген любой лут важны да, сондықтан да любойына бара бергеніміз дұрыс сияқты деп ойлаймын. Менің ойымша давай. Мен мына жақта мана зат көріп едім, андай қайсы сияқты да, дрон қалшаға тығып кетсек идеально болады сияқты. Давай. Го. Жігіттер, бізде деген көріп түсіндер ғой, мінекі полный бәрі затты алдым жігіттер. Мамалатамыз ананың үйін бар ғой. Өмірінде көрмеген рейдті көрсетеміз ғой бұл балаға қазір деген. Өзбек екен, менің ойымша өзбек сияқты бар ғой. Кисча бля, тупо затыр. Сен үйтіп айтпа. Осы жерге қойшыш. Давай, осы жерде идеально отыр сияқты. Иә, осы жерде идеально кеттік жігіттер, ар жаққа жағып. Мына жерде радиация ұрады, оля. Киіп ал. Бір жерден киіп ал. Тезірек киіп ал, жігіттер, қазір судың астын көретін боласыңдар. Балық жоқ шығар, но бірақ болуы да мүмкін енді, су ғой как бы, не дегенмен. Итбалықта жүрсе. Так, джигам, қашы соны қараңдар, йо-май-йо. Так, менің артынан мегзин кеткен шығар. Пай, жүзі қара. Базара нет. Жігіттер, судың астымен біз кәдімгі стратегиямен ғой. Крысалып кетті. Иә, беспалевно ғой жігіттер, бір жағынан қалай айтсам болады. Удобно да, как бы. Ведь жүзіп анаң үстіне секіріп палевно бармайсың, мүмкін шығып атып тастасың сол жүрегі қазір. Сол үшін беспалевно қазір біреуді өлтіреміз. Кім так? Яғни бір үйінде бір екі адам болу керек еді, даже үш адам шығар, даже ғой. А жоқ, бұл екі адамдық сервер ғой, сондықтан да екі адам болады бұл жерде. Екі адам болу керек. Максимум екі адам болу керек жігіттер. Бұл Макс 2 деген сервер. Так, жігіттер, мен ойнағысы келетін болса, осы жерден ба? Осы жақтан шықсақ қалай болады екен? Мына жерден шыға аламыз ба? Соны ойла. Төмпешік бар сияқты. Қайсы? Ко, мына жерді бір қарайық. Жақтан шыға алады сияқты. Міне үйдің жігіттері, мына жақта. О, найс. Тихо. Радиационный костюм қайда? Мәссаған мен радиационный костюм. Топ үйінде. А? Топ үйінде. Радиационный емес, андай. Міне алдымда. Өлтіріп тұрсаң. Хорош. Е, жоқ.
Өлген жоқ, өлген жоқ. Қашып барады, қашып барады. Эй, мен аям. Аям тайғанып батыр кәм. Жүре алмадым. Ласты шықты, ласты, ласты шықты. А, сөз, сөз. Қуаттан, қуаттан. Найс. Найс, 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 найс. Кит, кит. Қайс, қайс, қайс. Кім, кім екен ашып? Өзбек қонауи. Урод на туре. На, он да сам бар. Классно. Еще есігін ашып кеткен ғой, прикинь. Ууу, шерімді шерімді. Ема, шерімді шерімді ғымнау деген кәдімгідей. Ема. Ема, как раз, как раз үйін. Үйін жармаймыз кәдім. Қанды жүгі жүрін ол? Үйінің ішінде есігін жауалды, есігін жауалды. Тиха, тиха, тиха. Сышка, сышка, кас, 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 кас. Базуками жарасын байды. Базуками жарасын дұрыс сияқты, ол сияқты на расстоянии. Давай, давай, давай. Го на расстоянии базуками. На онда. На, на, на. На, на, о, есігінің кәм. Ничего, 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 ничего. Тиха, тиха, тиха. Оля, давай, давай, давай. Опа, но есігін жауалды. Жабжаңа есігін жауалды. Так, бірсешке берем. Бірсешке, бірсешке. Бірсешке бердім. Қашты, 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 қашты. Чиктер, мынаның үйі. МВК, баса МВК. Мамалатып отырық, мамалатып отырық. Қапталдат қарақ байық, ішкін кеткен жоқ бәкен. Кім, кім, кім? Мен ғой, жарып отырым. Тек разырғыной мен ба? Найс, найс, найс. Чиктер кәзір. Оқтау алайық, оқтау алайық. Анау шықпа алмасын, жаңа жүрді так, есік жау, мына мына таяқта, мына таяқта тағы есік бар. Бер мына сишка, сишка қоям. Қойдым, қойдым. Базукамызды оқтап алайық. Мына жерге деген заттарын қойып қойыпты, верстак, верстактарын қойып қойыпты. Жарамыз оны, былай тұр. Верстагымен қоса жарып жүру керек мынаны. Да. Өй. Ема, жиги. Ничего, ничего. Второй дубль. Келдік, келдік, жігіттер. Че, че, ондай, ондай, дубльдер болып тұра шықты, мынаның бәрін лақтып тастаймыз, мұсырдың бәрін қайтадан. Так, найс, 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 жан. Е, мынау сышка әлі жанып тұр ғой, ей! Ей! Ема, сен тағы өлтірейін деп жүрсің ғой, ей! Так, жігіттер, анау жарып жатыр, анау қайтадан жарып жатыр, походу. Так, қайтадан тезірек ұлттарымызды ұлттарды жетіп алайық, ойбай ау, ойбай ау. Қазір анау шықпай қаласың, миксин, ойлашы, прикрывайтшы мен. Давай, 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 анау өзбек, өзбек албасты жаман атады, анау деген бар ғой. Оля, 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 оля. Так, мана жамата. Эй, кивал, кивал, броник бірдеме бар ма? Антирап кивал хотя бы. Так, мана кивал, мана кивал. А, антирап тастадың ба? Давай, давай, антирап түр маған. Кивал, кивал, кивал. Кел, кел. Так, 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 так. Ойбай, ойбай, орын жоқ екен, орын жоқ екен. Так, так, жігіттер. Қазір судан қайтадан кетуіміз керек па? Қашуымыз керек па? Соған керек па? Бәрін, бәрі зат керек па? Бәрі зат керек па? Оля, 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 тика, оля. Мына алуастыны лестницасын қалай қалай салып қойған мынау деген жанды ғой. Әдейі неудобно қылып салған бар ғой. Әдейі неудобно. Оля, оля. Так, кетті ал. Так, мен таш ташшы прикр... Оля, оля. Ана үстімізде тұру мүмкін даш. Тағы есік бар мына жақта. Йо-майо. Былай тұр, сишка. Кел, кел, мында кел, мында. Андай сишка. Давай, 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 давай. Го. Тастақ бір. Қаш. Қаш, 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 қаш. Қаш, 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 жеке, жеке. Ойлаң, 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 ойлаң. Ойлаң, ойлаң. Жігіттер, менің ойымша олар бір жесткий рейд болатын сияқты, кәм бар ғой. Опа, есігі сынды. Ей, ана шықты. Жарылып кетті. Жо-жо-жо! Қайда, қайда? Жарылған жоқ па? Үстімізде, үстімізде, кеттік бірінші бар, бірінші бар. Тата, былай тұр, былай тұр, былай тұр, былай тұр. Тата, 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 мына от өтсін, от өтсін, қа, өртілем мен ату. Тиха, тиха, тиха. Маған тірелме тек, мигзи, маған тірелме, маған тірелме. Менің қашып кету мүмкін мұнға ары қарай. Көрт па? Анау үстінде! Ой! Киуатыр. Походу, жаман киуатыр мені еші атыватыр, мигзи, былай тұр! Анау не пөлі, бессмертный ма? Өлді ау деймін шамасы. Точно? Походу. Ема, неше оқ дегіз ме? Эй, ішінде анау! Эй! Опа, найс! Ема, шашып кеттім ғо! Сен өлді дегенге кәм. Так, ұлтын, не бар, қара, қара, қара. Шкаф, не ақтыр сияқты мен? Ема, эй! Ема! Так, бір 5 МВК, 5 МВК, тұра, тұра, тұра. Пулемет! Сишкі бар, не ақты. Ема! Ема, жиге, жиге, тұра, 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 тұра. Бейті аламыз, бейті қасындырам, сындырам, бәрін сындырам мен. Так, так, радиоцияны немесе алайық. Ема джиги, мынау деген кәм. Мына лут деген бар го. Натурима дедім го. Ема, мен айттым е, айттым осы үйде бар, осында бірдеңе бар бар, потому что дәмбусын, дәмбусын, МВК мен сұрттықтан істемейді бұл деген. Бәрін алып отырым, бәрін алып отырым. Ал, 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 жігіттер, давай, бетек біз деген бұл үйттің бәрін алып кетуіміз керек, қалайды алып кетуіміз керек, сондықтан да біз деген 2 заход ба, 3 заход жасауымыз керек, мынан бәрін үйге тасу керек, жігіттер. Шкафын қара сен! 75 мың! Сера, 2200 МВК, так. Металл вышел качество, так, так, тра-тра-тра. Ема,
е, мынаның бәрін тасу керек, 100% тасу керек мынаның бәрін. Тоқсы, мұндай ем, мұндай ем, сен ана қара. Қайс. Мұндай ем, мұндай ем, мұндай ем, мұндай ем. Мынаның қара. Бәрін бір-бірден қарап шық, бір-бірден қарап шық. Еу, майо, чиги, мынаның. 3, 4 МК, 5, так. 20 сишка, 2 калаш, глушак, тра-тра-тра-тра-тра-тра. Еп. Так куп азарти тюрьми, куп азарти каз, юзбек ты касна, да вот тимит. Эй, брэн, что за астында, астында мен! Лайтур, лайтур, лайтур! Ой, я на басқа бірлер! Коши! Я! Варки, басқа бірлер, нау деген. Вообще басқа адамдар. Ема, чеги! Сайлан ба, мисан? Бут сайлан ба? Калдаш ты сразу. Калдаш, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Бәлем, прикинь, анаң артынан зат жарылды еще. Ема, бұдан кейін қалай жынданбайсың жектер, ё-майо, просто не деген лут, анау деген кәм, просто бүкіл ешегі толып тұрға, бүкіл ешегі. Соның бәрін алып кетейін деп тұрған кезде, но енді жолымыз болмады, бұл жерде бізді басқалар келу өлтіріп кетті. Енді біз қайтадан сол үйге барған кезде қарасақ үйдің ішінде дым жоқ, бәрін ұрлап кеткен екен. Но бірақ біз деген сол адамның, ұрлап кеткен адамның үйін тапқымыз келді. Бүкіл жерді, бір жақтағы жердің бәрін айналадық, ақыр таптық жігіттер. Қазір соның үйіне барып қайтадан өзінен обратно рейд жасайтын боламыз жігіттер. Оның бәрін видеода көресіңдер жігіттер. До конца қараңыздар. Наспалили, пацаны. Так, бізді деген жіктер. Новый, новый рейд, новый рейд. Жіктер, жаңағы бізді өлтіріп кеткен жіктер тауы алдық мұяқтан деген. Осылар мұне. 100% осылар. Сынды, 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 сынды. Мен просто жарбатын, просто жарбатын. Болды, болды, келеміз. Так, так. Сервисус тақтаймыз. Окей, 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 окей. Так, пулемет жіктер бізді қолда, пулемет жіктер. Прикрываш, опа. Кішкентай үйде, кішкентай үйде, давайте не рейдисте деп қойды. Қалай екен біз затқан, а? Біз тоны отқан кезде. Идиот. Так, жеті, ана жақты қарап тұр, мен жақ жара берейін. Давай, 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 мен прикрывать ішем сен. Құтта үйде бар, сұна үйде бар. Так, жеке біз бұларды тауып алдық. Так, енді бұларды Берей, берей. Мисан, сишка берек бетим ба? Мен, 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 сишка берек там. Керемес, керемес, керемес. Окей, окей, окей. Керемес. Пока, перезаряжайся, перезаряжайся. Так, жиктер. Ножа, ультрып тастаған. Ультрып тастаған, дос. Досы қайды екен? Яри, бұлардың үйде нормальный ресурс бар, жиктер. Так, кел, мұнда кел, орки. Кетім, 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 кетім. Ко, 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 ко. Ойла, ойла, үйінің ішінде анау қолмасын. Найс, жиктер. Кеттік, наны рейд жасапсақ сразу, мұнда кел, окей? Давай, давай, давай. Наны рейд жасапсақ сразу. Сен сишка қойып кеттің бәне қа? Иә, сишка қойып кеттім. Шкафына сишка қойып кеттім. Анау, анақты деген есігіне бастаймыз, ақаққа бастаймыз. Ну, в общем, опанамыз о. На, оля. Так, беру атым, беру атым, беру атым. Нормаль, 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 жіктер. Алтыстан, кішкене, кішкене, алтыстан. Үсімізден келіп қалмасын. Үсімізден келіп қалмасын, жіктер. Қалай да? Барлық жерінен қоя берейік, барлық жерінен. Манағы рейтіміз болмай қалды, жігіттер, өздерің көрдіңдер ғой, біздің испат чешка дейді ғой, сондай ол келіп қалды, біз білмей тұрған кезде. Енді осы да қазір. Қалай да рейд кетеді ғой? Сразу 2-ге рейд кетіп отыр бізде. 2-ге жігіттер, 2-ге. Көріп тұрсың ғой, нәне аналар деген. Аналар деген. Ема, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Так, мынадан жарайықшы, мынадан метал, іші металдан жарайықшы, металдан. Так, так, жігіттер, біздің қапталдан келіп қалмасын, соны ойлау керек, соны ойлау керек. Так, так. Опа, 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 опа. Неше қыпсы кеткен көрсет на. Найс, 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 шықтер. Так, так, так. Қайта-қайта қойып атын. Наға, шкафын көрдім. Кет, кет, мұнда кел. Окей, окей, окей. Ауля, ауля, ауля. Көріп тұр, мұнда кел, мұнда кел. Сүсіңе аттымасын, сүсіңе аттымасын, ауля. Шыңғыра, шыңғыра. Ше, дым жоқ, бұстой. Анаң, дауыс естіп отыр, үйдің ішінде, үйдің ішінде. Үйдің ішінде отыр, анау. Жігіттер, қазір жарамыз, қопарамыз, үйінің бәрін бұрыштырамыз, қалайда. Бізге мана рейд жасап кетеді ғой. Бізге қара. Бензин байтыр мен жарайын. Жарайын, жарайын. Давай, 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 жара бер, жара бер, жара бер. Так, жиги. Қалай екен рейд жасаған? А, бізге рейд жасап кеткен. Канайды рейд жасап болдық мыналарға. Иә, ұлтат жетеміз асықпай. Ұлтат жетеміз, асықпай ұлтат жетеміз. Мыналарға енді көмекке адам келмейді шығар деген ойдамын енді. Адам бар, үйінде адам бар. Окей, окей. Жаңағы островты айтам, островты айтам да. Ема, мен үйін қопарат, сол-сол ема, жының білші жаман бар. Кішкене, прикрытие алайықшы, прикрытие, прикрытие алайықшы, анау шығып қалсақ біз атсақ. Иә. Бірақ енді оның қолында нормально мылтық жоқ сияқты деп ойлаймын.
мындай кел, сөйлеп отыр, мындай кел. Чо? Чего? Это из налогов, документы присылать. Да, блю. Но все равно ничего нету. Но все равно нету лута. Зачем так, ну ты зачем какой, ты какой? Нас зарейдил тогда? Опа, а тот, оно! Да. У че, дружки там помогает? Так, чиктер тағы бір үлерге де ема. Менде де прицел жоқ, қақтан тұрған білмейм бірақ. Түбеден, түбеден. Жақта, түбеден тұр. Мә, чеге біз қалай шығамыз едім неқтан? Күте түшешке, бұлай тұр шешкемен жар жүр керек неқтан. Если ты сейчас нам поможешь, мы эти не рейдим. Ой! Давай, выходи. Открывай дверь. Помоги, пожалуйста, быстрее, открывай. Чел, мы тут, в середине. В середине, давай, открывай. Вот, чись. Казахши с любит немцов. Хорош. Так, я три. Окей. Так. Да, мингум, ох, ты на пулемет, ты вообще жесткий кенгу. Так, провал, чиктер. Так, врулер, ё-моё. Син, калайсын, тресын ба нехта? Ульдым мен, мен апчаду сразу. Ай, ема. Рейд жасау бұл серверде қиындау, шектері өздерің көріп тұрғандарыңыздай, біз рейдтің бәрін басын бастап береміз, олар аяғында келетті бізді өлтіріп, тәттізаттардың бәрін алып кетіп тұр. Енді алдағы уақытта бұдан да жақсы рейдтер жасаймыз деген ойдамын, жектер, сіздердің лайктарыңыз, сіздер қолдасаңыздар, видео шыға беретін болады, жектер, жазылмаған адамдар болса жазылып кетеміз, жектер, міне үстіп. Видеоның да соңына да жеттік, жеге, сендерге соңына дейін қарағандарың үшін көп рахмет, чиктер, давайте, осы да 2000 лайк жинейік, келесі ролик сразу шығатын болады.